C'est le matin et dehors, il neige. Vous regardez par la fenêtre et d'innombrables flocons descendent du ciel. Le ciel devient de plus en plus clair au fur et à mesure que le jour se lève. Et la neige étincelle de blancheur. Le soleil froid brille maintenant et illumine le ciel. Vous regardez par la fenêtre et cette belle neige vous appelle. Une certaine joie intérieure balaie tous vos soucis et éloigne les petites contrariétés. Vous vous sentez bien, léger comme ces flocons de neige qui tombent du ciel lentement. Vous sortez dehors après vous être habillé chaudement. Et vous marchez tranquillement sur la neige. Vous entendez vos pas au contact de celle-ci. Vous marchez tranquillement et tout naturellement, vous vous dirigez vers un petit bois que vous connaissez bien. Vous ressentez une certaine satisfaction à marcher dans la neige. Tout est calme, reposant. Vous vous sentez bien, emmitouflé dans vos vêtements chauds. Vous observez autour de vous. Le spectacle est si beau. Les arbustes sont poudrés de blanc. La forêt est d'une beauté majestueuse. Vous pouvez apercevoir le vert des sapins sous leur habit blanc. Le ciel est bleu, éclatant. Un petit vent doux vient caresser vos joues.
soulevées par le vent traversent votre chemin et vient se déposer au pied des arbres. Vous avez envie de marcher tranquillement. Vous marchez et vous quittez l'allée pour vous enfoncer un peu plus dans les bois. Les branches mortes craquent sous vos pieds. Vous franchissez quelques buissons qui abandonnent leur neige après votre passage. Tout est calme autour de vous. Si vous le souhaitez, vous pouvez vous arrêter pour prendre de la neige au creux de vos mains et la laisser retomber autour de vous. Ou la jeter au loin. La neige tourbillonne autour de vous alors que vous la laissez tomber. Elle tourbillonne comme dans un lieu enchanté. Vous vous en sentez détendu, captivé par cette nature si belle. Vous respirez calmement. Et vous continuez votre chemin. Le paysage semble plus doux, enveloppé de ce cocon blanc. Et vous vous sentez bien dans ce lieu. Vous vous redirigez tranquillement vers la maison. Tout en profitant de cette ambiance agréable, magique de ce bois. Et en sortant du bois, vous vous arrêtez une dernière fois pour embrasser du regard tout ce manteau neigeux. Vous savez que ces images de cette neige reviendront dans votre esprit quand vous le souhaitez et réjouiront votre cœur. Chaque jour apporte un lot de joie nouvelle. Profitez de ce moment, tout doucement, et prenez conscience du calme et de la paix qui sont en vous.
et vous rentrez dans la maison tranquillement. La température y est agréablement chaude. Vous pouvez entendre les crépitements du bois qui brûle dans la cheminée. Vous vous approchez tranquillement de cette cheminée et vous vous installez devant. Les flammes illuminent votre visage et réchauffent votre peau. Vous placez vos mains devant les flammes et apercevez la lumière chaude traverser vos doigts. Vous vous sentez bien, en toute sécurité. Vous avez l'esprit libre et vous profitez pleinement de l'instant présent. Vous vous levez pour remuer les bûches afin de raviver les flammes. Et un ardent bouquet jaillit. Les flammes dansent dans la cheminée. La lumière se projette sur le plafond et passe en faisant des ombres de lumière. Vous sentez la douce chaleur. Vous savourez cet instant de plaisir. Vous gardez cette image d'un feu de joie qui vous calme. Peut-être, si vous le souhaitez, vous pouvez boire une boisson chaude, blottie devant cette cheminée. Vous sirotez votre boisson qui vient vous réchauffer la gorge. Vous restez calme de bonheur, d'émerveillement. Tout vous réjouit. Vous vous sentez bien, en paix. Ce feu réchauffe votre corps et votre esprit.
tranquille. Vous entendez le bois crépiter dans la cheminée. Le parfum de la sève qui chauffe emplit la pièce et vous enveloppe. Toutes les odeurs de la forêt vous imprègnent. L'odeur du bois fraîchement coupé, l'odeur des résineux et des feuilles mélangées. Cet instant magique, un peu en dehors du temps. Vos pensées vagabondent. Vous êtes bien en toute sécurité. Et vous êtes dans ce moment en pleine conscience. Et vous laissez aller à la rêverie et à une douce relaxation. Tout en prenant conscience du calme et de la paix qui est en vous.